mayap asisilim po kaya katamungan, at syuta na po king Biyernes, ning kadwa ng Domingo, ning Kwaresma, iyabe tala po karing kaya katamong intensyones, ding makatuki, para king kapasalamatan ng Ronald and Christina Limpin, Mr. and Mrs. Calvin Kate and Christine Caliena Haresco. Para king kapasalamatan, king Aldo ng Kebaitan, ding makatuki, Adriano Capis Sr., 89th birthday, Don Paulo Beniliu, para king personal akayadwanan, Ted and Jovi Monasterio, Bernie Baby Henson and family, Kailaw family, Phil Janet Castro and family. Para king malagwang kapaldanan, ding makatuki, Amelia, Fernando, Orlando, Dungka, Alice, Makabali, Samia, Carmelita, Olalia, Ariel Atienza, Noel Torno, Dexter Garcia, Jose Siegfried Deirit, Del Silvestre, Archbishop Dong Lavarias, Ferdinand Angeles, Agamenon and Karen Kapitli, Conching Galang Malonzo, Ernesto Dizon, Saling de Leon, at dinganggang kakaluguran at kamag-anak amasakit. Para king alanganggang kapaynawan, ding kapatad tamong mayango na biye, Noelisa Agustin, RJ Norman, Romeo Kabiling, Soledad Z. Aguas, king kayang 5th death anniversary, Paulo Lagman, Sister Lucia Dalus, Estela Iglesias, Danilo Canlas, Milia Rocaba, Angelino Reyes, Mayralyn Sunglaw Serrano, Teresita Pineda, Francia Damiana Bansil, Virinia Relin Lecaros, Norma Carlito Sr., Risa Concepcion, Honorata Rakidan, Eligio Lagman, Hermilio Asmines, Emilia Ibanez Evangelista, Jose Boy Gintu, Emilia Evangelista, Blanca Suliman David, Bonifacio Reyes, Mercy Feliciano, Gloria Banag, Ernesto Godoy Silva, Tirso and Luisito Lecaros, Eddie Mariano, Florencia Mercado, at ding sablang kaladwa, king Purgatorio. Palakad tamo po at nakyabe magkantaking dalit a pamuklat.
King Legion Igpa, Paninganak, Panimbanal Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili kay kayungan, At kaya ka antimurin. maya pasisilimpu, Mayap asisilimpo amo. daon tayong misang iti para karing kakatang panalangin ng kakatang pisamban, karang kapatad tama ang ilangan. Kapatad, neng kai, ing kakatamong sama, karang aluwan tao, kakatang malala makamwa, itang makasalikot tamo, maya paisipan karang aliwa. Karang kai daratang panahon, lulto iti, ating manasakit, ating masisira, muna man, panasakitan tayo, ing lugod ni Diyos. E tamo man napapansin, itamo man, we are being consumed by our own hatred. Ita mismo, magigisan tamo, keng sama tamot kamwa kareng aliwa, at kareng panahon, atin tamong sasalikot kamwa, at maya pa intensyon kareng aliwa, mangyat tapong kapatawaran, king kaya katamong pamagkulang. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos, amay payang tuto. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapuko, kang Santa Maria ang Kapilan man Birhen, karin sablang anghel, ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo po, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa may payang totoo, pakaluluan nakatamot, king pangapataw, daring kasalanan tamo, idala naktangan sana, kimbye alanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Isipan tala po rin kaya katang intensyon, din kaya katamong panalangin. Oy paming mapamakalulu, ding dapat ming kapanisyan, yatadasana kaya kami ing kapatawaran, ibuklat mo ding puso mi king lugod mo, at isadya mo kami para king daratang ng kapiestan ning pamanyubling mebye. Itiaduan mi kapamlatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibi at magari kambemo ning banal Espiritu, metong mo king panga Dios, manggaman king alanganga. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasang lipot, king libro ning Genesis. May git ning kaluguran Israel i Jose, kaya sa karing aliwa ng anak. Uli ning matwa ni Israel, inyang nibay siya, Jose. Ginawa yang imalan ang makabatakte para kang Jose. Inyang ikit daring kapatad na, king may gitning kaluguran tata na, kaya sa aking kenupaman, karelang mikakapatad. Pekisamante at era ne buriman, kasabi. Misa na aldo, mintala king si Kem, ting kapatad ng Jose, pang pastulan ingkawan ng tatara. Nga ng akob kang Jose, ewari ding kapatad mo magpastula, banda king si Kem. Penalok niya na lang Jose, ring kapatad na, at di sana laka rin, king Dotan. Malawot siya po, ikit dani, at bayo ya milapit karela, apisan miyatong danang patende. Ngarang misabi-sabi, o yana ing mapaninap, miyako keni, paten tayo, at saka tayo yuksik, king talaga. Sabyan tamo, ing liklak na nening mabangis a animal. Laban tamo, nung nanong kararasa na, daring paninap na. Inyang damdam ng Ruben iti, penikwana ng iligtas karelo, nga na. E tayo papaten, sinabi na pang Ruben karelo, king Ela, patulong daya, nung nayugsero, nyamu king talaga, karin king ilan, at era niya sana panasakitan.
Sinabi na naman iti bang aligtas ni Jose, king gamat ding kapatad na, at ibalik niya kan tata na. Inyang malapit ni Jose, karing kapatad na, likas ding amalan susulod na. Itang makabang imalan makitakde, at inuksere king alang danum talaga. Kaibat ng linukluk la at mingan, inyang miglalawela, may nakit ng Ismailitang abe-abe maglakbe, iba't Gilead, papunta Egypto. Panyangkap at pabanglu inkargara karing kamelyo. Kanita nga ng uda karing kapatad na. Nanong apalata mo, kung sakali man patentaya in kapatad tamo, at iliim in pangamatena. Bisalita niya mo karing Ismailita, at etaya panasikitan, uling kapatad tayo. Lamanin ka sarili tamong laman. Pikiran demande Yuda, ring kapatad na. Daranan la kanita ring mga nakalatao. Midyan, sinakare Jose king talaga, at pisarire king alagang 20 pirasong pilak, karing Ismailita. Tikireman deti Jose king Egypto. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, eyo sana kakalingwan, ding malam kayang tepatan. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Ing Ginu, peparatang niyang danop, king lugalayta. Sinira na ing sablang apanganda. Tapot, tinubot ning makapauna karela Jose. Anting ipus, pisalire. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Tenikalading pitis na at pati na ing batal na. Ang gaking ting amano na, meging tutula. Ing pepatutu, yung amano ning Ginu. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Kanita ing ari ng Egypto, pepabulos ne. Ing Panginoon daring bansa, kewaning malaya. At penibala ne, king pibale-bale na. At talang pangasiwa, king sabla ng bandi. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Talakad tapo, ban parangalan, ing mayap abalita. Ing mayap ya ing sukat yung daptan, at taliwa ing mayap, ban kayo mate. Kanita, tunay makyabe ya kaya kayo, ing Ginong Diyos amayupaya. Ing Ginoo manatili ya kaya kayungan, At kaya ka antimurin, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ita, Jesus sinabi na karing mata sa saserdote at karing makatuaning balen. Pakiramdaman niya yung metong atalimhaga, at yung metong tao, may nanaman niyang ubas king gabun na at bekurane. Kinulkul yang pibilyanan, pipaslan ubas, at may talakad yang metong atore. Kay ba't nanita, peniwala ne, karing kayang kasamak, at sakaya minta king marayong lugal. Inyang miras na yung panahon ng pamamupulubas, tinubod no ring ipos na ban tanggapan, karing kasamak, ing partina. Penasakit de, ring kasamak, ingipus na. Pe malupalo ring metong, pete ring metong, at pe masibas de ing metong.
Pasibayo, mitibo dyan namang aliwapang ipos ing makigabon, lalo lang dakal kesa kareng minuna. Dapat makanyan mo naman ing depatanda, karing kasamak karela. Katataw yan, tinubod ni karela ing anak ng lalaki nga na, pihong igalang de ing anako, dapat inyang ikit de, ring kasamak ing anak, ngarang mi sabi-sabi, iti ing talapagmana naning kasamak tamo, pakisamakan tamo, tara, patentaya, banakwata ming gabon na. Inya de kapde, linwal de keng mulahan, ubas at saka repete. Nga nang kinutang Isus, ngeni nung datangan nala ring makigabon, naning daptana karing kasamak ng deta. Ngarang may kibat, siguradong papatena ring emaya pataong deta at ipakikasamak ne karing ing mulahan ning ubas karing taong makikasamak amunye pupul king panahon makarampatan. Nga nang Isus karela eyuwari abasa ing kasulatan ing batong era buri ring malalakad bale yung meging batong pamuntok dapat na ning Diyos ing kapag mula ng tamo. Inyang inis, sabihan ko kaya kayo nga nang tinulong Yesus, milakone kaya kayo ing kayarian ning Diyos at imibiyaya ka rin taong biyasang papamunga kaniting. Inyang dindam na rin pamuntok na ring pari at pariseo ing talimhagang sinabi ng Yesus, balura kingila ring pamaramdamana, buri ring parakap, dapat tatakot la ring tao, karing tao, uling kikilalanan de, anting meto nga propeta, Yesus. Kalugurang kong kapatading may pabalitaan kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Hatred can eat you up. Potang ating ang pikakasaman, ika mismo ing magisan. Kung nanda ko po ne, pakibatan niya kayang pilubluban niyo. At ikang taong kasaman. Ne. At ikang pikakasama na tao. Ayan mo na ito, tuldo po to. Tuldo. Ano na po? At ikang pikakasama na tao. Potang akit me, mitatas ka presyon. Potang akit me, kakaluko ka daya. O potang akikwento de, mimimwa ka. Pisabyan tayo iti. Pisabyan tamo yung karanasan, potang ating ang pikakasama na tao. Pwedeng taga-keti, o nang kahit, can be a personality. Akakit miya ken TV, mitas ka presyon. Damdaman miya lagyo ken balita, mimwa ka. It can be hatred that triggers this. Itang atikang kasaman. King mumunang pamamasa, deng anak ng Israel, labilang adwa lalaki. Itang bunso, ing lagyo na Joseph. Aliwa po yung asawa ng Maria. Joseph the dreamer. Joseph the son of Israel. Uling bunso ya, pekayanak ya, favorite. Favorite ng tatara. Is the favorite son of Israel. In fact, dinenane panchunik, dinenane ng masating emalan.
At pepaputalan ng tata na kasi rin koya na magobrala keng ilang. Pepuntalan ng tata na inibunsong anak. Karen koya na magobrala po kay marangle. Kanitang akit din kapatid ng Joseph, datang yung bunso. Nga rin koya, 11 metong. O hindi na yung paborito ng tatang. O hindi na yung favorite ng tatang. Tara, paten tayo. Ma'am namo ting metong nga rin mikakapatad, lagyo na Ruben, sabihan na, eta na ipapatening kapatad tamo. Eta dapat mikakadaya ka rin gaman tap kaya salitang kapatad. At niya suggestion, pisalita niya mo. Let us sell him as a slave in Egypt. O iting gewada, pisalide ing sariling kapatad. And you know, the rest is history. Joseph became a governor of Egypt. At siya pa yung megligtas ka rin kapatad na kanitang meranop yung lugar daw. Part 2, kening ebanghelyo. Ating mikigabon. Tinanam ya, yang tinanam. Tinanam na yung ubas, kinulkul ya, ginawa yung wine press, tampigawan alak, ginawa yung tore, baka nita, bantende, tanggabon, bekurane, kaya yung gabon, yang tinanam, bekurane, dinenan ng tore, at ginawa yung pampigawan alak. Dapat natin yan, dapat puntalan, naliwa lugar, amarayu. Penibalane ka rin kayang katiwala. Lenya po ne, eman magobro, eman workers, katiwala. He entrusted his property to those whom he trusted. Ang tiwala. Impuhunan ng pamiyabeda. Dapat nang gewada, kanita pe padalano ring magobra na nining mikigabon, pe masibas dala, pe nasakit dala, pe te dala ring aliwa. Yang pe padalaya pang masdakal, pe te dala naman at pe nasakit, pe masibas. Pe padala ring sarili ng anak, irespeto de siguro tigalang ng anako. Dapat niya tangakakite, o ining anak ka magmana, keng gabunay ne. Tara paten tayo, mga kwata mo, ingabon na iti. Lalo nyo po rin ang alimbawang reti, deting taong kapatad ng Jose, Joseph, king mumunang pamamasa, at dening taong pigkatiwala na ni Mikigabon, munang dili, ela manaliwa karela. They were not even different, they were not even foreigners, or they were not even strangers. Muna kapatad de, kapatad. Kaya man po aliwa, pamilya na la. Kadwa, katiwala na la, pigkatiwala na la. Dapat na ano nga tsuk yung pinubluban da rin ng kapatad, ang po rin ng katiwala, it was hatred. Hatred to their brother, jealousy to their brother, hatred to their landlord, hatred to the son of the landlord. Mga kalunos, potang makanyan ng panibatan ng kikatang pamiyabe-yabe. Nung lawen niyo po, eneman mesira y Jose, Joseph bloomed into a governor of Egypt and even saved his family. And out of mercy, petawara ano rin kapatad na. Dineda din kapatad na. Dapat kayo ng kadwang pamamasa, kayo mumuna, kayo kadwang binasa tam, ebanghelyo naman. Nyantang mimwaya naman, ing mikigabon. Leko na la, ren katiwala na, at kinangwayang aliwang pagkatiwala na. Anger consumes. Hatred creates a lot of destruction. Not only to the people you hate, but also to yourself. Pansin niyo po ang mimwa, tigang pigakasaman, sasakit ka dungos. Pansin niyo ita? Potang panay ka sasakit dungos. Muna siguro po talakang ulam na kamengan, sasakit ka dungos. O kaya bakbak maranon, may minom na kang kape, o kaya may minom na kang alak, sakit ka dungos. Pero there's a certain experience in us that acidity is in our gut when we have a lot of hatred and anger, stress. Pota pong oyan, mumuna kay katamo, panalangin tamo sana, tamo papatulan ng makanya na paralan.
Hanapin, if you want somebody to be miserable, hate someone. Pasibayon kaya po na. If you want to be miserable, hate somebody. Bisa ka maging miserable, mantukan tao pikakasaman mo. At kung toro pikakasaman mo yung tao ng itas, tandanan mo, maging kang miserable kimbiya mo. Always. Pwedeng dati may kumari, dati may sibing bale, dati may kaklase, dati may kaluguran, o masakit man, pamilya me, asawa me, anak me, kapatid me. Aro, kamiserable na nimbiya mo. Ika yung makalunos. Ika, you will suffer your own hatred. Kasanting po ta sanang ayagwan mong lagpusan ite. Potang agyo mong palitan ing kamwa mo kinggana ka. Potang agyo mong palitan ing imbut mo kareng aluwang emayap king grasya. Nengkay pwedeng problema ya, pero pwede yang maging mayap. Nanong pamiluan na kanuning bubuyog? Bubuyog. Brrrr. Dito po bubuyog. B. Ani B. Nang pamiliwanan ng bubuyog. Keng lango. Ing kanong bubuyog, pupuntaya keng meto nga bulaklak, ang po kay susunod na bulaklak, Pantunano rin bulaklak. At nekay rin aliwang bubuyog, enjoy day tang honey, tang mayumo. Itang mayumo ka rin bulaklak. At kay ba lipat-lipat la, they pollinize. They pollinate the flowers. Lalo lang darakal din bulaklak. Pikakalat da, yung binida rin bulaklak. Pupunta lang daw rin malagong bulaklak. Pantunan ditang makule bulaklak at kakalat da. At darakal na po rin malagong bulaklak. Kasantik po itan sana maging kayong nagkaya kapapangan ng B? Nani po? Na? Buwan. Na maging tamong buwan. We become honeybees. Pero ating tao, ugali lang lango. Baliyo pure lango. Deng lango, eko pumimakan ako, sana lang mamakan. Deng lango, lipat-lipat naman kayong basura. Lipat-lipat lang kayong marinat. Lipat-lipat lang kayong burak. At pikalat-kalat dahil ng emayap, yung mabulok, yung marinat, yung malalaso. Nya potang manakit ka lango, may bugmong pamaluan. Potang manakit ka lango, kamakapangan hanggang emeko. Kasamantala rin lango. Ala pangikit taong kaburi na kare lango. Ala pagkilala so far. Deta pun makanita, ating taong makanita. Bala mo lango la. Pikalat-kalat dahil emayap, yung mabulok, yung marinat. Yung balod ang pantunan nita. At makasirala ka rin kapara ng tao. Nang malalyari, ing lango, deburi. Alang mikiburi ka rin lango. Alang mantun lango. Pero mapareng the bees, no? Den pong wild honey bees ng lawenil po, lipat-lipat la po ka rin bulaklak. Lipat-lipat la po ka rin malagong bulaklak, kakalat da yung masanting, ing mayumo, pong malago, yan yung kay salamat, we have honeybees. Maging masanting la rin, kaya katamong garden, uli daw. Sana po itamo, kimbiatamo. Totoo naman yung kay ating kang kamwa, ating kang paginakit. O sabihan tamong ating kang imbut ay mayap ka rin, aluwa uling gewada kaya ka. Panabiling ko po sana pangadi ngayon panahon ng Kwaresma. Iyabay na po kayong sakripisyo yo. Iyabay na kayong pamagayuno yo. Iyabay na kayong fasting yo. Fast from hatred. Magayuno tamo kayong pamikasama. Pwedeng eko mangan babi, eko mangan karni, magsakripisyo ko, eko mangan karni, ngeni. Magluto na kong paro ang pongema. Ipaliw na ita salmon. Uwa, sos ko, nano sakripisyo ito. Mas manyaban yata ay salmon, na po pa yung paro, ang pongema. Pero teta mo po gawang mas masakit bagya.
O te tapo'y sakripisyo, idaon ta ken Diyos. Detan tao kakamuan tamo, ipasa Diyos ta na po. Na masasabihan, isipan tayo po ang mga ofertor, kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo. I-offer mo na i-offer mo na. Kunan mo na, Lord, kunan mo na. Alin naman po ito? Ingaman mo ko mo po. O te tamo mo, idaon king Diyos, ing kamuata mo. So that we will be free from our hatred, and we could live peaceful, joyful, and even a blessed life. Remember, hatred can eat you up. Ingke kang sama, pwedeng gisanan ka. Itingke katang may pabalita, itingke katamong pigunaman. King nagyuning igpam, anak, panimba ng Espiritu. Amen. Kapatad, ing sablang mayap, iba't king Diyos. Manalangin takaya para ing sablata mong pamangailangan at ing pamangailangan ng mabilog ayato. Nga tapong makibat ginu, ibiyemi sana keka ing bunga ning mayap ming biyemi. Itangan po. Ginu, ibiyemi sake ka ing bunga ng mayap ning biyemi. Para king Iglesia Katolika, manano na sanang anting ubasan ning Ginu, laganap ya karing sablang bansa, at mamungang dakal abungang mayap, ipanalangin taking Ginu. Ginu, ibiyem mo kay ka, ing bunga ning mayap ning biyemi. Para karing pamuntok ning gobyerno, ing karelang katapatan at dedikasyon king obra, mamunga sanang metong abayong lipunan amaunlad, at payapa, ipanalangin taking Ginu. Ginu, ibiyemi sa keka, imbunga ng mayap ning biyemi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, magobra sanang anting pataba, apapamunga karelang labis-labis abunga, ipanalangin taking Ginu. Ginu, ibiyemi sa keka, imbunga ning mayap ning biyemi. Para kay katangan, kapilan man sana, eta magselos, o mangandirya karing aliwa. Nune, magobra tamong lubusan, king sulok amitol duke katamo, kilubning ubasan ning Ginu, ipanalangin taking Ginu. Ginu, ibiyemi sa keka, ing bunga ng mayap ning biyemi. Ngeni adwan tamo po ing sarilitang kapagnasan. Igpa, mi paligayan ka nung mamunga king dakal. Iti sana ato paran mi kapamalataning masoloming pamagdaon kang Kristo ake kang anak aginumi manggaman king alanganga. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia. Manalangin kayo kapatad, bandating kaya katang daon, matanggap larapan ng Diyos, sigpang mayupayang tuto. Tanggapan ni san ning Ginu iting daon karing gamat mo,
King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, isadya mo kaya sanang magmasusi, kareting misteryo at saupan mo kayang mibibie, king lugod na papasyagda, iti adwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya ka antemorin, iyat nayo reng puso yo. makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos sa ginutam. Iting karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan ka rin, o igpa, Diyos kingalangang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Balang banwa, babiyeme kaya kami, ing masayang panahon, anong nu, ing pamisadya, king pamagmasusi, king pamaylasa, kamatayan, at pamanyubli ng mebye, kambening mibayong puso at kaisipan. Igpa, ipagkalubme kaya kami, ing espiritu ning malugod, akagalangan kaya ka, ating kusang lub, apamanyuyo, karing kaparaming tao. Kabang gaganakan miya, ing maulang may palyari, king minunang bayong biye, kaya kami kapamilatan ng Kristo, migaganap kami kilub na ning larawan na ning kaya kanganak. Atuli nita, kambeding sablang koro, ringangel ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lain makyabe, kingalang tuknang dang pamamaya kapurian kaya ka, at ngamingan kakanta. Tunay kapin banal o igpa, ikang panibatan ni sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa naretingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyar lang katawan at daya, ni ginuming Jesucristo. Baya mi daon kusang lubking pamaylasan at kamatayan, king waning tinapet pepasalamat siya kaya ka, pirasunet binyane ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiyeng ka na akong katawan na midaon para kay kayungan. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kingwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan minumko kaniti, iting kalis ng kanakong daya, ing daya, nimbay talang hanggang tipan na mibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kanita, mipatawanan la ring kasalanan. Daptanite bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ni kasalpantayanan. Inyang yeni gaganakan mi o igpaing kamatayan, pamanyubli ng mebiyan ng anak mo. Daraon mi kaya kayong tinapen imbiyat kalis ng kaligtasan.
Lain ming pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king kami sanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o igpay, Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban miganap king lugod, kambe ng Francisco kay kaming Santo Papa, Florentino kay kaming Obispo, ding sablang pari, ding sablang kakaluguran ming magobra sa sao, king kaya kaming kasalpantayanan, king kaya kaming pisamban, king kaya kaming parokya keti king Banala Cruz. Ganakan mula naman ng kapatid ming pepainawa na manenayang subling miye, ading sablang mayang wabi. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan at pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya benang Maria, Birhen Indonin Diyos. San Jose kayang esposo. Ding sablang apostol at santo, tinupat king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamalatan ni Jesucristo kaya kanganak. King kapamalatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang totoo kagom ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta king Josig pa, king panalangin at tiro ng Jesus kaya katangan. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, banting kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kay mikabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakon ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan di kaya kaming kasalanan, nanelawan mo ikasalpantayanan ni kaya ka Santa Iglesia, at pamayapan mo pong bilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyan magari, manggaman king alanganga. Amen. Patang sapak kang kamwa, kayong pilubluban mo, siyempre laing kapayapan. Mika kapayapan yung pilubluban mo. Kristo ang yang dakalagewang mayap kaya ang gamipako ya kayong krus. Mapayapa ya, uli ngaya lang sa likot, apami kasama kayong pilubluban. Iti saning kapayapan na malala, matyo kaya katangan. Pasyag tamo po kayong balag metong. Kapayapan po kaya kongan. Kapayapan po kaya kongan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ng Diyos, milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiyam kaya kaming kapayapan. Nyo yung kordero ng Diyos, nyo Jesus, ang milalako king kasalanan ng yato, nuanla ring mayaos king apuna na ning kordero. Kinuyak matampang tanggap kaya ka dapat yagkasming nga man mo, kumayap na ako.
dapat ning espiritual a pamakinabang. Oy sus ko, sa salpantayanan ko, kingatsu ka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, ing pauli na ning ngening pinandit, era ka atanggap king sakramento. Umaya ka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari, at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipahin tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Oratio Imperata. O mapamakuluang pong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keka kaniting masipit at masakit na pamangailangan mi. Hadwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamate karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya ing balikdan mo ing kaming mitbong lugod at chat mo kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at pasulungan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi laring mamuntukan karing bansan pon lokal kaya kaming gobyerno para king kakayab daring kaya kaming memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin nila rin doktor, deng narsis, sa ding sablang didingap karing misalunan. Ban makasuyo lang karing masakit kambening belwan at masabal. Pakamalan mo, kalunusan ing kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagularing daking sarili ra, king pamagdingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanilangin nila retang miyawa na, kumayap lasan ng malalagwa. Ingatan mo na retang lilingap karela. Pagkalaman mong alanganggang kapainawan, detang miyango na biya. Pagkalam mo kay kami ing grasya, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap daring sabla, at ban makasawp kami karetang pamangailangan da at pakakalulo. Mananasanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyus kami king alangang kasasagkulan kaniting krisis, layon tarian mo kami king pamibayo, lub at kabanalan. At itiyadon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Lalam naning kayampunan mi, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay indo ning Diyos. Emo sana pasiwili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus ikabus mo kami king sablang panganib o maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Manalangin Talakatan tamo po. O igpaming malugod, alilan mo sana niting komunyon, ning kaya kaming biye, banlalo ming tapat apagdulapan, ing kaligtasan na pangako mo. Itinganadon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya kaante mo rin. Bendisyonan ako ning Diyos, bendisyonan rin kaya kayong pamilya, kilagyo ning igpa, poning anak, poning banan Espiritu, Amen. kaya katang misa midaone, umeta mo king biye mapayapa at mapagpatawad. Salamat, King Diyos.